Шицки шпиваме. Там за селом. Там за селом дашка высыпана, гордых конї была заплакана. Худы хлопи ручкы заламує, же єй милый дома не ночує. лапкате по том горночку? Та латам горнец, дївко моя. А чом латате тот стари горнец? Та знаш, Марусь, дакоди нє було корун як тераз. Дакоди собі люде важили вшытко, што дома мали. А кед ся ґаздыни предїрави горнец, та он нє вышмарила як днесь. Але го дала дрытарьови залатати, жебы го могла іщы довго уживати. А вас, дїду, хто учив дрытовати, горци латати? Мене, моя злата, мый няньо тому ремеслу приучели. А уж як 16-рочный єм ішол з дрытом до швіта. Мама і стрына плакали в передній хыжі. І так ся со мном лучели. Йо, Юрку, та ты такый молоденькый, до того далекого швіта ся береш. Та єс мог іщы дома побыти, дашто бы єс помог, то робота тяжка, бы єс пришол на другый рок. Йой, стрыно, вы лем телько нє ламентуйте, а з добрыма словами мя до того далекого швіта выпровадьте. Но та як інакше нє даш, клякни ту ку тому столі, поцілуй го, поцілуй свою маму, жебы єс нигда нє забыл, з якой родины і з якой дедины одходиш і де ся маш вернути. Сыну мый любый, най ся ти в том далекым швіті добрі води, най тя благословить Бог Отец, Сын і Дух Святый. А ту маш 10 ґрайцарів на щасливе, жебы ся ти оберли сторицею. Пришол милый з дрытом, швітом вандровати, а ми лем приказав, а ми лем приказав добрі ґаздовати. А ми лем приказав, а ми лем приказав добрі ґаздовати. Ґаздуй, мила, ґаздуй, бысь приґаздовала, жебы старый овец, жебы старый овец новым присыпала. Жебы старый овец, жебы старый овец новым присыпала. Дїду, а як сте ся розлучыли, та што было дале? Дале нас люде з дедины выпровадили по капличку. А мы потым на возах ишли аж до Люботиня, бо там была влакова стация. І там ся сходили вшыткы дрытаре. З Липника, з Польварку, з Липна Новой, з Горябиной, но і з Камюнкы. А в корчмі у Жыда мы вшыткы чекали на влак. А тоты старшы дрытаре поучовали тых молодых так. Дай же Боже щестя, майстри! Дай Боже, дай! Куме, та вы сте ся до такого далекого швіта выбрали лем так налегко, без клочні? Іду до того швіта, іду, але веду собі молодого товариша. Юрку, потяг казати майстрам, жебы нас во швіті нє обходили, а з роботом нам помагали. Юрку, а як мы пойдеме до Мадярска, знал бы ты там закричати тоту дрытарску роботу? Нє знам. Но так, в Мадярску дрытаре кричат: Дротозни, фотозни. Дротозни, фотозни. Но, видите же иде му о то. Юрку, а кед мы так дакоди заблудили коло Видня, знал бы ты там роботу закричати? Може же гей. Спробуй. Акбать бите. Но, порозуміли бы тя, але там ся кричит: Гофликен махен. Гофликен махен. Но, видите же зна. Но. А чи тобі, Юрку, твої дїдо нє розправяли, як то они дакоди по Сербиї ходили? Як за том тяжком дрытарском роботом они там кричали? Нич ми нє спомянули. Так в Сербиї дрытаре кричали: Крпим лонце, шерпе корите. Ґорита. Ґр пише. Не добре. А ище раз. Ґрпи млонце, шерпе корита. Ґрпи млонце, шерпе корита. А видите, не знам, Юрку, не треба ся бояти, подучиме, а пойде нам то, пойде. Діду, а кады сте з тым дротарскым ремеслом походили? Та найвецей, Марусь, походив по Словенску, по Горегоню, около Дєтвы, Новых Замков и дальшых міст. Але ліпшы заробкы были в Мадярску, Югославиї, Румуниї, Прешове, Будапешт, Новый Сад, Белеград и дальшы міста. А не раз єм ночовав и под голым небом. Втовды ся ми вше приснила моя родна хыжа, Камюнка и моя люба жена. Бо жены з дїтма дома оставали и так на своїх дротарів споминали. Бабичко, та хто зна де тото нашо дротаре? Кады ся они тараю? Йой, та знате што? Мий Мишо писав же сут деси коло Беоґраду, але шандаре им бранят там робити, та лем ся крыют, бо робота гын тяжка, треба заробити такы корункы. Но але потым в недїлю ся на квартєлю сходят и там собі розправяют о тей тяжкей роботї. Йой, хто зна, як мому Юркови ся там водит. Такый молодый до швіта пошол. Молодый, але шыковный, вен ся исто в швітї не стратит. Не выступли нашей. сце ша найвецей тішели в тым далекым швіті? Найвецей єм ша, Марусь, тішел на приход дому до Камюкы. А нє лем я, и остатнї дротаре. Бо приносили сме дому вшелияке облеченя, осиво, дїтьом подарункы, але главнє ґрайцари, жебы сме могли лїпше жити. Но и так ся збудовала тота наша шумна Камюка. Ой, дїду, та то мушило быти барз весело, як дротаре дому приходили. Ей, вера же было весело. Паробци забавы робили, музыка грала, люде ся веселили. Але не про каждого дротаря было тото навертаня веселе. Бо были и такы, котрым ся в швіті не дарило, а были и такы, котры ся дому уж нигда не верли. Але о тым собі, Марусь, пречытай ту в книжци. Камюнко, Камюнко, селечко камяне, коло Орябины близко збудоване. Зоз твоїма людьми зме ша родинали, о твоїй убочы шпиванкы шпивали. Бо камюнска убоч красна, зелененька, а під ньом водичка, як слза чыстенька. Камюнскы поляны квітками всияны, а камюнскы лїсы пахнут ягодами. Крої од прадавна подобны зме мали, и камюнскы хлопи дротарити знали. По старым Угорску все дротарьовали, а жены їм сами дома ґаздовали. Путуют дротаре аж в Свизеш а Боню, лем же з тяжкым серцом ближат ша ку дому. На приход до села нияк ша не тїшат, бо в швіті стратили свого товариша, молодого хлопа Антоня Билика. Зганят їх до землї старость превелика. Приятеле мої из родного Спиша, лем добрі глядайте свого товариша. Коло мого тіла вы часто ходите, ни мя не чуєте, ани не видите. Про тоты златівкы, што м заробив тяжко, мене планы люде скалічили страшно. Били мя, мучили, я не мал помочи. Пукло ми сердейко єдной страшной ночи. Минув єден рочок, уж и другый втікат. Не нашли ша сліды Антоня Билика. Дома жена собі місца не находит, бо єй уж премилый зоз мысли не сходит. Самый на ґаздовстві треба ша трапити, на полю и дома, а три дрібны діти. Плачуть цеґинята, няня вызерают. Без його заробку барз плано ша мают. Ґрулі и капусту солять лем слзами. Сиротойкы мої, што лем буде з вами? Уж два раз дрытаре были ярьовати, о вашым няньови нич не хыровати. Камюнко, Камюнко, камяне селечко, заросли уж твоїх дрытарів стежечкы. И самі дрытаре уж ша спреходили, але на їх судьбу люде не забыли. Дорогы милы приятелі, довольте, жебы зме ся подяковали за наш ансамбель Барвинок з Камюнкы, зо Словацкой републикы, за то, же сте нас ту прияли меджі своїма, меджі Лемками, ту на заході Польской. Дякуєме барз шумні. А вшыткым вам дякуєме а праєме вам главні много здравя. Здравя, як ся у нас гварит, на многая і благая літа, але може тоты молоды люде хцут дашто повісти, а так даме, живите, людє, на благо швіта. Вшыткым нам ту притомным, Лемкам, Русинам, многая і благая літа. Слава Ісусу Христу! Dziękujemy zespołowi Barwinok ze Słowacji. Великі брава для них! Іщы раз велике браво для нашых гостів, котры приїхали зо Словациі.